Pegmasosyon niya inyang January 27, ingka 157 anibersaryo ng kebaytanang Juan Crisostomo Crisot Soto, ingi pa ng literaturang Kapampangan. Metong seremonya ng pamandake sampaga ing midaon, panimuna na ng lokal na kapanibalan ng Bacolor at sapni ng Crisot Literary and Cultural Foundation Incorporated. Tikyane mo naman inining pamamindisyon king newly renovated monument ng Crisot. Agpangkang Danilo Soto Ferreras, ing pamuntok na ng sapni ng Crisot Literary and Cultural Foundation Incorporated, iniing karelang paralan bang ibalaw sing pamagpakilala king kontribusyon na ng karelang nuno karen kayanakan. Maragulya papel king politika pang revolusyon ng literature ing contribution ng Crisot. E mo kayo ni Bacolod, buong Kapampangan ang naking buong Pilipinas. Nya makanyan miyang api-isip maggastosan ini para something mo baka nito lalo rin tinggalan, lalo rin tutuking inarasyon. May bayit siya ikrisot inyang January 27, 1867 at may angu yabi king edad 50 metong inyang July 12, 1918. King kayang biye may kasulat niyang 50 pyesa para king teatro o play, ang may kitemang trahedya, komedya at taliwapo. Kaya benekeni ing piyakasikat a dramang Anang Diyos. Makanyan mo naman ding migit dinalan a puwesyo. Inyang 17, trinanslate na ing Romeo and Juliet king Kapampangan. Ing mumunang translation ka rin sinulat ng Shakespeare king maskinang lengguwahe king bangsa. Pauli na ning kayang gelingan king pamakipagdebate king Kapampangan, may bayit siya ing Crisoton, ing counterpart na ning Baliktasan king Tagalog. Linaban niya mo naman inyong Philippine-American War, anting major na ng infantry ng army ng General Tomas Mascardo. Samantala, kikilalanan na mo naman ng lokal na kapanibalan ng Bacolod, ing dangal adela ng Crisot, muking balen nun neking mabilog alabod Kapampangan. Agkatantala po rin Kapampangan, mo rin tao Bacolod, nasaan na dakal pang Crisot yung bayit, pangat na mamiya dangal, keng kikatamong balen at keng kikatang probinsyang Kapampangan. Abang kanita, magambul, keng kikatang pibatan, ng kultura at literaturang penibatana, ng kikatang probinsya. Nga napin ng Bacolod, yung Atenas ng Kapampangan. Anya po pinit na gagambulan ini, kutan talagang ating okasyon, uningin kapanuwalan tamo, ang hindi raw marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. Ako, ingke kay Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.